Со Эльдаров Мухьаммад ву, старший государственный инспектор по пропаганде безопасности дорожного движения отдела Госавтоинспекции Управления МВД России по городу Грозный, лейтенант полиции. ДоьалгӀа шо ду со кху отдел чохь болх беш, соьца кху чохь болх беш кхин ши инспектор ву, ши госинспектор. Вай болх пропаганда болх бу, в основном образовательные учреждения, школьных, дошкольных, то есть садикехь, школехь, уггар коьрта бухахь дӀадуьйлуш ду-кх вай. ХӀунда аьлча вай тӀекхуьуш долу чкъор травматизм бохуш долу хӀума Дала мукъалахь хьакхадалуьйтур дац вай, и ца хилийта гӀерташ вай къахьоьгуш а ду. Уггар хьалха вай бераш шаьш лардалийта, шолгӀа вай царна хьехам бина, цаьргара хӀума ца далийта. ТӀаккха школехь беш болу болх муха бу аьлча, госинспектора хьехам бан дӀавахча, пропаганда олу-кх цунах оьрсийн маттахь аьлча, хьехам бан дӀавахча, уггар коьрта царна бухахь болчарна цкъа хӀун хаьа хьажа. ТӀаккха царна хууш дерг карладаккхар хуьлу цунах, ца хууш дерг дӀахьехар хуьлу цунах. ТӀаккха помимо этого, берашка дийцина а ца Ӏаш, учительшца беш болх бу, директоре дӀахьехар деш ду, и пропаганда бохуш долу хӀума чӀагӀдан дезий, нисдан дезий, хӀунда аьлча вай ма-аллара концепция ю вай минимизация дорожно-транспортных происшествий. В основном цу тӀехь болх беш ду. ТӀаккха вай проводить деш хӀора дийнахь аьлча санна рейдовый мероприятеш ю, цигахь помимо профилактики правонарушений административная практика ю применяться деш, то есть материалаш язъеш, некъан низам галбоккхуш волу стагана хӀоттош шен законца догӀуш долу таӀзар ду. Административный правонарушение йинчунна материалаш ю хӀиттош, протоколаш ду, постановленеш ду. ТӀаккха уьш дара аьлла, тӀаккха коьрта Ӏалашо стаг наказать ван аьлла а яц вай, Дала мукъалахь, вай коьрта Ӏалашо стаг кхета а кхетта, и ша цхьа вон хӀума и лерина валахь, и юхавалийта ду. Вай беллалой, и транспорт чӀогӀа тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа совйевлла хаа делахь, цхьа Делан къинхетамца вай цхьанна хӀуманна тӀаьхьа дуьсуш дац, вай массанхьа ларош ду, массанхьа и болх беш бу, бийр болуш бу. Тахана вай кхуза дӀа а делла, кхиниш хьабаьхкича хӀара болх сацор болуш бац. ХӀунда аьлча хӀара цхьа харж дӀа а хӀоттийна, хӀара цхьа низам дӀа а хӀоттийна, хӀара вайга дӀадахьийта, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цо. Кху вайна хӀара паргӀато яла гӀерташ дӀакхелхина ву, тӀаккха иштта хьавогӀуш вай Рамзан-Хьаьжа ву, Дела реза хила цунна, цо а дона, и санна накъост волуш хӀокху муьлххачу направленехь болх бан, кху со ГАИ-хь ву, ГАИ дӀа а ваьккхина, кхечанхьа ахь болх бан беза аьлча, тӀаккха и болх бан проблема хир йолуш, массо а агӀора, техникица дерг, обеспечение дерг, массо а хӀуманна накъост ву, и санна накъост волуш вайна болх бан вообще цхьанне кепара проблема йолуш хӀума дац кху махкахь. Цундела вайна тахана дечу дийнахь цхьанне кепара, цхьанне агӀора, цхьа ницкъ хуьлуш хӀума дац, хӀара некъ дӀабахьа. ХӀунда аьлча вай оха бина бацара, оха юкъабаьккхина бацара, бан а бина, кийча хьабелла бу, хӀара дӀабаьхча доцу. Цундела Дала мукъалахь вай цу тӀехь къахьоьгур ду, Дала мукъалахь вай Нохчийчохь, вай махкахь ДТП бохуш долу хӀума на ноль свести дийр ду. Вайн магар вай гӀала кхин ца хиллал хаза ю, хаза кечйина ю, аллейкег, велодорожкег, дороги общего пользования, тӀаккха дукха дехар дара вай махкахошка, вай махка тӀебогӀуш болчаьрга некъан низам лардахьара аша. ХӀара болх оха беза а беш, массара беш бу, тӀе а лаьцна бийр бу аьлла а бу, тӀаккха кху балхахь санна, кхечанхьа хила билгало ю делахь, тахана ГАИ направленехь тешаме, уллехь оьшуш хӀуманна накъост волуш инспектор бохуш долу хӀума кӀезиг хӀума а дац, и хӀума вай Дала мукъалахь лардеш ду. ТӀаккха вай бахархошка, машенахь лелаш болчаьрга доккха дехар дара, некъан низам ларбахьара аша, тӀаккха оьгӀазваханарг нисло, тӀаккха могуш воцург нисло, девне а хуьлу делахь, цаьрца массаьрца а дона бийца мотт карабо, тӀаккха ала дош карадо, цундела тахана инспектор бохуш долу хӀума догӀанехь, малхехь лаьтташ бу уьш, тӀаккха бахархошка доккха дехар дара, цаьрца а жима собаре хилахьара шу. Уьш шуьца, шу хиллачул сов шуна дуьхьал дика хир бу шуна. Ахмат сийла, Аллаху акбар.